lamsogo ani YouTube channel tini yang monosite ni tilok paradi gini mung Raju Chakma bo ano malana bai phaitongo gai tini bona je age ang je company bona clear mane a company malnari gini tese company o bona clear nai tongo bo tese company o thangeni ba sini ni bano help sano ba bin logi tongna bagai yang tawa bin logi o ba bono login na bagai ang taw thangnai tongo tese ko rubber business kaham ba rubber nang promote khlain thangya joto business no saman kono business sikon kotor krai joto business no saman norok jodino angbai business khlaina musunga kai nora angbai business khlaimano nora angbai krngi mano ani license mungka Chandra rubber trader te o number no contact heke nora angbai business khlaimano kono bagan malik nor jodino company o mal khiklai musunga kai khiklai mano kono agent chikon phone to kotor phone to nor company mal khiklai musunga khiklai mano lama phaitini kono police kono sell tax obni takide bebak ang ব্যবস্থা khairnai ro ani license bai bo business thungi mano bongkha Raju Chakma yang mono dolai mono charmonia dolai mono phasingni Raju Chakma gataw bin gari no wait khaina bagai naitongo te bagamali rok norok to sara jibon kosto khai heyo nona kosto khaimani scrap rubber bai tamak khlai norok kisimisa phaibo company rogo guri nai thangmano